Chaya, chaya. Tama songsar. Misi bahan chana yak sui thangkha. Misi bahan chana yak sui thangkha. Pati nini swkal bwsai se sai sibo hwnkhe. Bwsai bwsa borok. Khap khap abo khap khap khe tonmani. Kwsa hamya kwsa. Abo hai khe saklom wakhakjakmani siri khoya diba? Abo thanga. Iya, sini tamo sai. Mongol. Ang dini saklom wakhakjakma to siri khoi tongsi. Phaikha tei ang gramni mate bihi jabo khnai phaikha hoi hula. Hoi hula no, hoi hula no wng tongkha, thik kok no. Buya anang sungna. Hingkai hoi hula hoi hula phaibaikha, aborok phaiya ko. Thani khe nahar phunu phaibaidi. Nangna uisono. Thang nahar twi phaikha bono. Chok sa kwchar achukha. Sabono? A Nondorani no. Boro achuk ri o nogo da? Nok bising achukha. Ar nok no phungo. Nogo achukha. Nogo hamya na hamrwdi. Hamya khe sabo ong? Iko ani angsu. Ani angsu. Nini mung yong tongo, Rekha tongo, je hamya, nini mung bung sui tongo, tabuk tongo, sai tongo, nwng hamrwdi. Ang ma yana, tan phai khibdi, nono tana tunu kok ya. Sakang waisa gram ma achuk laimani, je manai tongkha ba hamrwdi, chokrwdi hinwi soi lai kotor khe tong hinkhai, tabuk bo hai obostha. Nini angsuk hamya wngmani, bom hai, bom hai ong, bom hai hamya ong. Sudu kobor, kobor, kobor. Kaham tongmani hamya wngthang sapen sina. Kaham tongmani. A jinis saka haba kya motorno. Fit karne si baki ko kobor mang, kobor mang, kobor mang. Tamo, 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 tamo ka ha, hira, hira. Bophro, bophro hapai. Horo bisir bak. 7ta, 6ta, 7tar somoy mane bisi. Tamno hapai? Phora kwchar bongni bwta hapai ta, a je o koljangni saka hapai ta, a kok sai tongo bo. Bo kwlai khe tei sai maya dis kwrwi. Leng ya tong twi kosa hap tong sai maya. Kobor wng thango. Kobor wng thang fit kobor. Fit wng tamo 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 sosa lainai twi pora lainai sa lainai. O kobor wngnai ni bumung kha tamo? Laisa. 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 Hingkai? Kaijak borjak. Kaijak borjak. Iko bwsa phunu kable. 2.5 mas 3 mas iko. Bwsa bo tongo. Bwsa bo tongo. Hingke bwsani saka, bumani saka, pura abo tei lila saikhe male. Hingke salaikha, wnglaikha, hamrde, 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 wnglaikha, wnglaikha, wnglaikha. Ang hamrwi manya, ang e kok wnglaikha. Se tongkai bwsai tongo, bihik tongo, khulumlaikha, tamo wnglaikha. Wngla, jengno ta wnglaikha bla. Phungsa puto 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 yang bwsa khep khaimya kok. Ho, ho, dol dolo. E bor khe bichar paikha ri hoka. Bo aphuru sao, ang kwthang tong yang thwinai. Hai. Nwng to thwngya chwng to saimaya. Bwsai yak romlaio khulumlai koto kobor wnglaikha dolo swngdi. Salakha bwsa tongo, bini bumung samani bwsai tongo, bwsa tongo, Nondorani khe borok saimano haida. Bo kaijak phuru hairo o cherai kolokjak bo asa asa eko. Ang Nondorani bumung saima bwsao ani bumung swngo luku nini bumung tamo? Ani bumung Nondorani. Yes. Haiji bo khaima tong bini kok rwchung achai tongo. O kobor ong dak thaknai bo twi kotor hap tong bo saimaya. Tei se arbo bisingo loge loge chuak paina thangma naichomnai naichom khaimani abo oro kai tongo, babo sai tongo. Teibo kwrwng sanai tongo. Ya a din je gothona aswkno hwnkhe pailaikha, pailaikha, pailaikha bo somoi tangorno ang kwthang tongya. Ang thwinai. O Nondorani. Nondorani. O thwinai. Thwinai. Ang kwthang tongya, ang thwinai. Ai nwng thwtw thwi thwi ya bwla saimaya. Bichar paikha, salaikha, rihokha bono nogo. Bichar khe botir gosikasa, ang no khaio hwnwi. Gosikha hinwi mano abo. O je hamya sai tongo khai, ani bumung Nondorani, ani bwsa hai, ani sok hai, nini wak paimani rok, musuk wak paimani rok bo sai tongo abo, o hamya saimaya. Tamni wak musuk khe paisa? Ma wak or paimani phalaimani abo, 500 kai, ongnani pailaina kok 600, yang 600 700 phalwi tongo wak. Bahai khe nono 500 taka ang wak phalnani, a kor puito, a hamya thugo sai tongo. Nwng ano wak 500 phalya, hai. 600 700 ang wak phalwi tongo, bakhe nang 500 phalnani. Wak do wak. O wak, wak, o nokni wak, waksa bwsa. Waksa bwsa. Abo puito sar kai tongo. Abo sak kanai. Pai. Paina abo rwng pasikal dol paio. Non, o nokni? O nokni. Hwnkhe 500 ka ridi hwno. 500 kai tamo nwng ano riya. 5,500, obo khe o kolok babno sai tongma, o 5,500 do 500. 5,500. Boile phalwi tongo 6,000, 7,000. Nono bai khe 5,500 phalani. Nge nwng taisa bo jodi sapai khe le phalkhumu bwle. Abo bojor kai tong bwle. Ha? Tamo swngde. Wngkha, hwnkhe ao bwrwima chwla masa, hai. Tei sa phano sapai khe ang phapang phalkhumu. Aro sudu se obo kai o je kolok wngnai sai tongo. No ana wak 500 phalya, 500 phalya. Hai, buini oro 5,000 phalya khe nono bahai 500 phalnai abo bai se o kolok wngnai sai tongo kai. Ha? Abo khe banu khe sao hai da? Swngdi abo tabuk abo tabuk tong bekha. A kok swngdi. E tabuk o license buma rokno swngdi. A wak, wak paimani kok rokno. A wak phalmani bo saimano hai. Nwng oro bo, o, a tamo kok. Tabo o bwrwima, teisa kaphai khe ang nono 550 no. Nwng sabaima kwrwi kok bai yang bole aboni mai je tebo bariwi keklwk kolok tongkha bai. O kok no omo sai tongma bai kolok bo sai tongma. Bo sai no bo sai tongna bole kolok sai tongna bole. Nwng ana wak bai 5,500 phalya. Hai. Tabuk je thwilaimani, a dino, thwimani dino, phoblaimani. Abo khe joto parani borok mili da pho. Joto bini kok ang kok sable, ang kok sable nono swngwi no chwng phoble, tamni ten dino police kupulung borok nono. Hai. Darga police rok kwthwino phuisa wngkha, uthugwi twlangna bwle. Obo bono swngwino phoble. Ha? Nwng aphuru tam case ya sakha ade phobya chini. Nwng saino phoble se. Ha? Nwng saino phobla. Case ka sabori tabuk. Case borok ta. Case bodol sai tobo bo ma dangnai bwle. Khorok bwswkni mungwi rwjak kha. Pola kha soi jona sat jona, tako 16 jona tong kha, 20 jona tong kha, tak borok thangkha sai manai. Oro koriya, o kong kok tei 14 jona phaisi o kong ang koriya. Je o dini kok, agini kok to saliya saliya. Wak phalaimani o chwrai sai de man kolok tongnai. Hwnkhe tabuk tamo wngkha je 16 jona je case rwjaknai rok, borok tabuk bo jaga thangkha. Tini apatoto no jona surrender na thango. Norok chini mungwi je tei case khaimani tamni bagwi rwjak, chwng phaio. Chok narwkna nai abo tang saimanya. No jona tini thangra o surrender nani, abo borok saimanai, ukil mohori saimanai, chobai ja narwkna nalaiya tongno saimanya. Norok chini mungwi jokhon case khaio chwng phaigra o. Norok chwng tam khaina khaidi. Boro thang. Thana thang. Sidai Mohanpur thana da. Aro thangna court o thang. Sidai Mohanpur thang. Sidai Mohanpur thang. Dakhor aro chwng misa kok saya je ani je o kok bor thwinani sao, bor thwinani sao rihoka bor tabo ke sadok ya tong, sadok ya tong. Sabo karo thwinai hinwi sa. Nondorani. Hingke boro thwilang liya. Thwinai nogo thang tei thwiyo. Boro thwinani gosi thango. Tei mane joto bo sak sakno thwinani sao. Bo sak sak thwinani sao. Bwslano swngdi. Ahai bo tongo khwnai tongo. Oro jotono khwnai tongo. Jotono khwnai tongo. Khe nini uansukmani khe bahai, nini kok hwnkhe bomo hai. Bo sak sak da thwikha na kami borok milwi da butharkha bahai. Ang tam thani nukye, ang sak no ri hok nong korsori thwikha, bithi sakya thwikha, saimya tam thana de. Ha? Kok ta tam thwikha saimya. Ang kong kok le. Nono ri hok nong or thwinani gosi thango. Ha? Nwng tamo thwikha, jagi da thwikha, tam, abno akong kok le, 14 bar swngda na akong thani ang, thaio korok la. Bokha tangwi thwina hon. Sakal tamo le thwina hwnkha, lai jagi da thwina hwnkha, chwng tamo thana. Tamo hwnwi sanai chwng hwnwi. Bor thwinani gosi bo, bwswk swngdi, gramni nok kupulung borok tong bo, ang tei kwchang tongya thwinani sao, hai, tamo ko. Tabuk thana o, tabuk je thana o thangmani, o noi jona khe jotono parani borok rok manna. Parani borok no. Borok a je borok case rwkha ta na. Aborok case rwkha. Ang nono kong sabri. Tabuk borok a je khlainai hwnmai rok, borok tabuk oro toro tongkha. Kwrwi. Miya o buli ang gari tubu tam tubu tam jani tlang khe tei phaiya ko. Kebo kwrwi kha. Kebo kwrwi kha. Gitam sena na, chwng nono kam se dihiya. Non paran bung kha tamo? Motoron Kwpra. Motoron Kwpra. Motoron Kwpra ni. Ja kong kok, chwng bono thwidi ya thangdi ya nwng tong tam kha chwng abo saimaya, bor thwinani gosi thango. Bor thwini sao ang thwi kwthang tongliya. Nono ri hoga, nwng tamo chwng ang saimaya. Ten jeno kwthwi nono sabaikha chwng thangkha dol dol phobkha, nono swngwi phob le. Nwng tabuk ekdom Christian borok. Nono swngwi phob le, nwng phob le. Tamni nwng tabuk police kupulung tubui nwng oro tabuk kwthwi sogwi adini pasa phaiya, miya khe pasa phaipo. Adini tang pasa phaiya. Phobmani koi din pore kwthwi khurkha? Phobmani ten din khe khurkha khe. Reba nino da phob mu. Somar ang tamo somar tang na ble. Horsa. Somar phobkha, mongolbar khurpi ukha. Khurpi ukha. Para police kupulung nukha. Nono swngwi chwng phob le, nini kok bai se phob le. Thwimani khe sombar thwikha? Roibaro. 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 Sombaro phobkha. Phungo da thwi, horo da thwi sari? Thwikha horo thwikha na. Phungai phob laikha ta. Horo khobor mankha ta na? Roibaro thwikha khe sombaro phobkha ta. Bon kwthwi boro man? Nogo. Bini nogo? Bini nogo. Bini nogo. Puila sabo nok? Bongni gramni borok, bongni nokni borok thwikha, gramni borok sabo khe gram borok thang nangya da. Gramni borok sa gram borok thang nangya da. Gram borok thang ta. Gram borok thang kami se kwthwi hinkha. Soknai khe soknai, phobnai khe phobnai. Bini kok bai phobo. Nwng o kwthwino thang da naikha? Ang naiya. Cherok thangmaya ta, tangnai rok, twinai rok. Thangkha, soron thangwi hor dengsa. O thwijak bomo hai nwng tiro khna? Thwijak tamo? Bomo hai khe thwi tiro khna? Tamo thwi abang saimaya, abang saimaya. Mane tokjak do nok, khasi chajak do nok, bomo hai rok nok. Abang saimaya, abo. Nwng abo saimaya? Abang, baki ang thak thang abo saimana sa. Nwng kha tangwi thangya? Ang tangwi thangna sa cher sa ho thango, ang sam tangnai biya. Ang mani boyos ko bro, thwiyo khna ka, cherok thangma kya, ang bo thango, thango, thango. Kamini chokdiri da? Abo to chokdiri bo bura bo ang no bla. Kok ta? Chokdiri rok do tong, chongjak. Chokdiri chokdang no tongo, chokdang no. Chokdiri khe sabo? Ang no. Parphang kate kaisa no age bisingo chokdri kaisa parphang kaisa tongbla. Parphang abo ang nangmani sa bono ani yakrai karo. Bono parphang chokha ang chokdri hisabo tongo. Nini mung? Chandra Kumar. Chandra Kumar Debbarma. Debbarma. Age chokdri kamano ka abo thebe ka ana batoto. Ang chokdri wngya hwnkha ang parphang tongo no, norok chokdri hwnkha ba abo chera kejak bai. Nwng no kabra nwng chokdri dor de ang nang soyo. Age ang chokdri tongbai ya. Wngwi age okra rok thebe khe kai ang chokdri ya, ya, ya rok wngya kha ta. O thwinai bai, nwng kha jati da kalai? Ekbar jati. Omo hai jati? Tere, tere tiri. Nini tamo kalai kha? Chini borok rok bai aborok ebar gusti. Ang khai bwrwi ni nokni wngkha. Borok khai chwla ni, ang khai tere tiri. Chini abono tere tiri bwrwi wngkha ta. Wayang kaisa ni borok se kom borok rok kephang kwrwi kho kwba, ebar wayang kaisa ni borok si kho. Chwng simse ani nok simse bwrwi dan thangwi tere tiri wngo. Gabon ma ta buya lo wayang kaisa ni borok. Tamo chwng o himchang lai no kwba hamlai di, tonglai di. Maichung mai khonok chalai di, tonglai di. Ha? Tei busu bujuna no tabse hingsa ai rai. Nini sukno kolok puron sim twi do bono swkal hwnwi sai man na, age bairen do bo swkal, bomo hai norok chonglai mano. Abo to sakai bor durer kotha. Hasai misa, hasai misa joto somajni bisingo tongo abo kok. Tobo buini bwsano ang bo nwng, ang nwng ana hino swkal hwnrakya, ang bo nwsa tong swkal hwnrakya. Jana sona kha borok bising tong bwle. Abo tamo simi ya bwle. Jok jok ama babo sok thai bora se simi na hingsa tong thai abo nong sai mana abo kam khaina. Chini somajni bisingo onyo jatini kok tong sai maya. Thuro Hinduni kok ta tong sai maya. Chini somajni bisingo le nana thago samai babu bo samani swkal tongo mwtai tongo engraio. Yamo sijang tongo. Tobo swkal hwnrakya mwtai hwnrakya. Nini suk age khe kaham da? Kaham wngo se kai oro delivery hinwi thangmani, oro delivery wngo, oro sak ragwi rohornani tongwi, rohornani somoi se, gothanani somoi se, wngo obono gothigo. Puila aphuru gothigo. Gothigo bo. Koi mas rok kakha omo hai wngmani? Bisi baliya kho, bwswk kheno mas aswk. Der mas, bisi baliya kho, bwswk mani. Der mas o amai khe kolopjak kha. Haino tongo, char panch din rok, sapta rok. Ochai nahar laio. Abo kok ya, abo. Misi bahan angkha tabuk sara sara korbo misi bahan nahar korbo. Chini song bising rwna bisingo ma rwla bile. Kolopjaknai sanwi tongo. Kolopjaknai sanwi tongo. Tam tamo san? Misi bahan sano, misi bahan rwkha bla dui ke dar ke jor khana bla. Tai tamo san? Tekhep je nangmani ochai rok nangkhai takmung rok rathalaio, jate tor khailaio. Aswkno. Aswk taka je tamle tongsa te bisi, bisi bepar ya bwle, bisi bepar ya khai tamna sa. Hingke je sani tongkha kokno rwlaiya o, salaiya o, pailaiya o, tobo hamya ba hamto. Je khainai tongbo saka hamrwdi. Nono swkal bo hinya, mwtai bo hinya. O kolopjaknai. Bokha Nondo Rani ni bumung simi do khur na tai kubun. Kene khuya, thudu Nondo Rani. A Nondo Rani bumung thang samangke a din se joto ho. Bo khurmani ke nono aro evidence do tong. Tongo, tongo, tongo. Video rok sakjak do tong. Tongo. A jora khurmani. Phunukmani. Nini bumung tamo, nini tamo songba Nondo Rani hinwi sai rwo. Hingke bwsani bumung Magrai bo saima, bwsani bumung hai, nini sajwk kaisa bo saima, bo twi kuthuk se hapjak. Hingke a dini kok chwla chwla paina thangmani, abo nangna thangmani, a kok rok hamya bo. Ema phano saimanya. Twi kuthuk hapjak lengjak. A koisa sai tongo. Nwng chuak paina phaio, nwng hai rengo, hai sogo. A hamya sai tong ta. Laisaui kwpakha, kwpakha hwnkhe bono thangwi nahakha, naiphinwi bongni bwsa, bini bwsa simi twi haikhe, taro nari twi haikhe, bini bwsa twi haikhe, naiphi borokno twi haikhe hwnkhe, bo nukphaikha, oro hai nukphaikha, nukphaiwi bo chirikhok tongo, rugi khe to chirikhok tongo, abo khe jarogo, o palsodi oro hai bai hai hai tang phaikha hwnkhe, o Magrai, o Magrai, o Magrai. Nwng nini hino nwng nugya da, nugya da. Ni khulpre khumpa hinwi bi bwsai ma khulumkha. Ani rugino ta ri kolmani ma khulumkha bwsai. Hai khe yak rwi khulumkha. Khulumkha kheno bosolo khai iko tabuk phaidi ang thaichung thwinaiya. Tabuk jotono wngkha parom borokno ang tabuk swkal ang tabuk jotono phone kalang bai ani chong phone ang thaichung ang thaichung ang thaichung swkal ya jaga ang thaichung thwiya tabuk jotono phone kalang kheno. A je borok no hai bini bo sao khe a borok no tei hebe kya. Bo bung khe na hebe kya. Kai tei hebe kya khe ora ora achuk de chao ai beng kha. Ni so bo gana bung gana achuk ton bai kya achuk khe bo sao. Ang tabuk ndi phona ndi phona ni so bo sao khe ba. Tei haibai khe a borok jotono haibai khe joto soyang tongmai borok to, a borok tongmai o logi no. Hingke olo khai bo sao tini, "Ai songko ago, songno bilna." Songya bulo si, "O bulo, bulo, nwng nugya nwng mantok nugya, nwng mantok nugya da? Ha, haide oro haide, haide, haide," hinwi sao. Olo hingke bwsani ang sao ka, "Haide, haide. Chwla bupha, chwla bupha, phaidi, phaidi. Nwng ni hinwi nugya na." Hingke bwsala kusum sao ka. Bwsajwk nogo dari bwsajwk, bwsajwk oro ta bwsajwk. Olo khe nukha. Kok khala khe olo khe. Bini bwkhanai ani bwsara bwkhanai rok tei hema ta. Je thwina bwrwi rok tei hema. Ungko da pira khana khe, "Yakade, yakade, yakade, yakade," hino. Ungko olo khai bwkhanai yakarkha. Ungko ano rugi thap thap thaka. Ayang ano rugi yakade bwkhanai yakade, yakade ano bwkhanai bwkhanai rok no sa bwkhanai romjak. Romjak hwnkhe yakarkha bwkhanai khe, "Bosi, iko yakarkha ani chwrai." Thap ta kok slai ham thang, ungko lilang thangkha ta bwkha yakarkha no. Yakarkha hwnkhe olo khai poroman swngkha ta, nwng tabo. Bwsa khe dati haijak, ani bihik swkal rajung soi se sadi, hwnkhe poro phunukha chwng bono nini hin nasidi, ko nasidi, nini hin tong nasidi. Nwsala naidi poroman hwnkhe chwng phunukha bono. Phunukha hwnkhe bo jotono montro bo sur rwpaikha, nosto rwjak sao ani bwsai bo sao, o nogo bo tongo nosto rwjak, tabis rwjak sao nosto rwjak, bohogo mui rwjak sao ani bwsaino, hwnkhe bo ta surkalang, ta surkalang, hwnkhe surkalang, surkalang bo sur, a nogo bo sao nosto rwjak, ang ta sungkhe bo ta montro sur tono, abono, abo lili sur tono, bo surpaikha hwnkhe surpaikha, hwnkhe kunu sur surkha, hwnkhe surkha. Da hamna da. Boso khe hamya tongo, loka ini ham rwnai hinwi sao. Hwnkhe tongkha, tong tongkha, tong tongkha, tongkha, bono hamya khe, bono wng tongkha, lili wng tongkha. Gungur, gungur tongkha, gungur tongkha. Olo khe bo jotono montro sur kalang bai khe hwnkhe ana rugino achuk rwkha ta, khwnai khaka, rugi khwnai khaka, khai pai bai kha, khai pai bai hwnkhe. Bwta bai no, hinwi swngkha. Ha, hamna, hamna sade, hamna sade. Hamna sade, kan hamna khe no honai, phego honai. O ta tini bising hamka rugi, hamani nwng tini bising no nosto ma surnai, bini moi, bini bohok mui bo nwng ma kunai, hinwi saka. Hingke dini dono sur kalang mani ai, hinwi sao, bini bohogo mui tongo, biprasa, biprasa tongo, thangya hinwi sao. Je o swkal o roroni thwiya bwrwi saka. Bini bohogo mui tongo, tei keha tongo, biprasa tongo, o je o hamya bupha, ang no khayo, bo gosi bata mui bohok mui tongo no. Bo ani nokhung bo nosto bo rukho, rukho. Hingke bo ani nosto bo adino nosto sok bo khurgun sata, sur kalang mani sata bapro. Sur kalang mani ai, o aro nosto sur kalang mani sata. Ente ani bo cycle kata dino. Sal kama ke ko. Ta kaisa swkal bo phwrwngmani bo, phwrwng kalang ko suruk sanai bo suruk kalang bai khe ta. Ta masa bwrwini bo swkal phwrwngmani suruk bai khe bo, bo swkal asma wngko asma liya. Thwipung mui cha phuru sai mani phuru guni sao. Ga thwipung mui bo, bo ta bo sungna hinwi chwng ta hamlanya, khoto khoto hinwi borok hablaio. Abo chwng nugya, o kolom sai tong ta, chwng ta bo hablanya, ni sai tong khe. O basa kok sanai do, je bo hamani koro. Sudo tam se sa. Olo khai surugo bai ga bwrwino ri hoka thansiri, a je phwrwngna bwrwino. Nwng tei bo sur borok wngko kalang da wngko. Phirman da bwkrwi borok, o bwrwi si siya ja, jotto sutrang bwrwi si, bwsa bo income khaiya, kunu khaiya, bo sutrang si. Hingke abono surugwi kangwi bakya. Hingke suru bakya hingke thangsa na i, niko bapha khe rugi aswk bai, iko bai, iko khata. Bo thwikhe no ani chwrai ham thangkha, ani chwrai ham thangkha. Bo hamno kalang sao. Sabo thwikhe hwnkhe? Orani de, o je swkang kolomjaknai bwrwi, o je Bumung tamo bini? Nondorani. Nondorani thwiwi, tabuk ani chwrai, ang ta chwrai khe sori susto thangkha bo thwikhe no. Bo adi hamno kalang sao. Tei amo hai wngliya? Wngliya, kuphur tei wngliya, adi himsa kuphur wngliya tai. Agi hwnkhe bomo hai ong? Agi hwnkhe bo bwsa bo wngko, bini bwsa hakwa kai, mile mala wngwi mokol moto moto naisugo. Hwnkhe bwsa bo kaptong tei siliya, bo tei kunu saimanya. Bwsa bo tongo khoroksa. Bini bwsa, bini bwsa kwlwi tongo, wngkha 3 mas. Bo achai, bo sat, bo dud, bo mas, ano so. Ani bwsa kwbwi kwrwi, ang dir ai khai, ang dud pai masa ro ma thuya, ang hop, ani nogo thop hop bo swngya, swngmadi paru loko swngmadi. Ani obosta bo chaya, chaya. Portom sunani, ata portom sunani. Ani bwswk thwina chwng asi sare o. Ang ta phan chwngno bagwi chwng asi sarnani. Ang bo kas kabalo maya ang khai ya. Ang bo sorry khai ya. Ang bo tam sarnani. Ani yakumo soi bis bosor ang kunu khai maya ang bo sarnani. Nini bwsajwkni cherai achai phuru, achai phuru khe dur dur khai. Pas achai phuru simi keha tongo khe bor mangsa bai, bor mangsa bai yo. Ano cherai kiphil dud aswk mas mas ano suk mas bo. O swkang si kolok kisa bo. Bo mangsa se bai sop sop. Khakala kake khe butan bwsajwk muti sop sop. O tam ano mo sing kok sai miya. Ondi simi sao, ondi simi sao. Kolok kisa man simi dud phaliya. Phaliya ano, ano suk kiphil dud masa jani ya de achai mani. Busu mas wngkha nini suk? Tini mas tabuk. Ani goti saba chang se sai mani yellow kusu sai mani ani goti. Durbo paso theke paima saro sarayo. Tabo to ani bwsa tini thangkha, borok salaio nwng nophang ma thangkha na thangkha. Thangkha borok thangwi ko romjakha thangkha. Ang sao, tamo khaikha tai. Ani nukhung se obo hai thangkha ba, buibo hwno. Nini bwsajwk bono hwnkhe wngo wngkha ba ma thanai thanai. Hwnkhe ko borok tini rio holaikha thani hani malai hai kabo hamya hinwi. Khor tam narwkjak kha bo. Thangdi. Bumung do man khoroknwi. Ang sai miya lo bumung sabo sabo. Tak do tata kisa hama hai wngkha. Ang mane kun samiya do. Jengna swkang kai khe pokhor himu ta ka bwkha mi malang thango tei samiya ang tei kun phan samiya. Amtwi wngthang ta. Eko ka hama hai khe, hama hai khe kai bo tei bwsai bwsai maya tei mai mui se maya tei mai cha mi sakri khe ta. Imo ting thango ta. O je, jephru nono bo mane kolobo na naiphuru hwnkhe, nini bwsak bomo hai wng aphuru? Mane aneng hai thango bokhorok ri himo tei bokhorok phai se thango ibeno. Tei kok kok thang isa kwrwi hai thango ta, imo ting thango ta. Bwkha mil malang hai thang ta. Hwnkhe olo, olo tei nwng saimaya? Tei kun saimaya, kaisa hai khe saiman ta bui bui tei kun ang tei sim tong le, nang tei sim le sata no. Kaphra o ang sata. Akma sai simaya hwnkhe ba. Tabuk khe nwng bobo hai nini bwsarok kaham mane soi soi mane kaham hai da ma tong na kunu ekta bwkha bwkok nini bwsago hamyarok tongo amo hai bomo hai uansuk mane bomo hai ma tong nini bwsa. Ang tar se sori ham kwmar kaham hai ma tongkha ta ang. Tei se ano sapo bwsai khe ang mental hwnwi. Khe bana mental problem phunuk to doctor, doctor tei hai to jaga. Ang mental da mental ya ang saimano bwle ang kobor da kobor ya. He de ba. Tabuk nwng, je aphuru je wngwi tongmarok, tabuk nwng kun saide mana bo? Saimaya kun phano. Ang sasimaya khai, ang tamo saimano sanba, kun sasimaya hwnkhe ba. Abo je nwng sori hamjakmani khe bwswk balokha saide man nwng moito to? Bwswk ya kho, mane wngwi hamwi thango ta, emo twi kya. Ka kosto bwle ya, ang chwrai 3 mas tongo, paka pura 3 mas wngkha ta. Ang bai ma tongya, mang ma chaya, mang ang bai khe se kabo sa, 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 kabo yang tei ba ma yang bo. Bokhorok ri himo, ang tang tei sasimaya, khasiya, hai tang bwsa sa ang saimaya. Emo hai thang. Kai ang turu phailiya, tur haimang haimang tur phailiya, ka ta kha bajan tur chai tono ta, ang dili no. Babu mang paima chai ton tai ang chwla bo aswk chugya hwnkha ba. Oro no hayo, chwrai wngya swkang, oro delivery wng thangsino, hinwi kha. Obo se tabuk bo ano khaiyong kai. Tabuk nwng o je omo hai rok je wngmani, abo wngmani khe tamo bo bahai uansuk je nono bo musumani da na tamo bo jene no abo hai khe nugwi kaham nugwi musumani da wngkha na bo bahai? Ang to saimaya do ang jebi to nungma ta, bo ano sapo, wngko bono tei toniya bwthar sini hai sa ta, ang jebi phuru nungma ta. Ang to nailiya, ang kiru, ang twi naimiya ang. Ang sori je hamya. Pura, pandi khe sori hamya thang tang, tai chai maya nwng maya wngwi. O je nono je misi bahan rok bai mwtai rw phuru, aphuru, bono khe chwda charijak aphuru? Chaya, chaya le ma, kiro, chaya. video o nwng khoroksa borok bumung khurmani nwng kolo paiwi, kolo paiwi tabuk muitu da man tong ang ma khurkha mo hai rok. Ehe, ang kun saimaya, lengthai tei kun saimaya. O lengphuru tamo wng tong nwng kun phano saimaya? Saimaya, ehe. Saimaya. Ang bwsa sa ang saimaya, ang bwsa kwlwi. O mai khe leng leng mani koi mas kakha nwng? Eko bisi tong ya, 1-1.5 mas wng khna ta. Age kajiya swkang rok twi do ong? Wngya. O 1-1.5 mas o singo. Obono puila first. O puila first ta. Prothom ang tin thanga ta khai. Ang se kobor swnam sika. Ang mental nono kobor hwnmani khe sabo sa? A bwsai hino. Saboni bwsai? Thago ta tabuk o phinyani. O Nondorani ni bwsai sabo? Ke bana phunuk ta ang kobor da nang mental da. Nokha bono thago kalaio. Thago kalaio. Para kaisa tei kopno kaisa singka.